Lapu de puloso abang netum lako pen lam thama chitok vekji. Athe laso amonit chokche, nephan lam nanghili re. Nangtum pilo, like, comment, subscribe nangpidunde det titi he. Nangpidun serang oi. Hala nangpidun tang atum aphan ke choro lo dei. Lasi non lako pen lam thama chitok ke ning kangpik ne. Athe lako nephan ko-an ne lam nanghili yet lo. Ne than lam ta arjuje ke lako. Ante pi athe si homsera along chet ongre lo, chet cho ongre lo, eh? Kangchai che apotlo ke. Ante choi si lahai ante arum panlap ante pisi thilap lo. Aphrang tovar apotlo. Tovar lo bang chor dop dop lo thilo lo non tovar ke pheleng. Ante choi lo hala tovar ave jo thilap, he? Aphrang tovar ban lo, lasi non thilai pu kakhuli lo bonte. Nangthan tap re. Chokche rat atum la phan ingsai noi. Chokche kalilo lake. La phan ingsai noi. Lasi non ma. Choklo la tovar ke pakeng nangpo lam. Oi. Pu homsera arong dokok. Ke akim isi khuli lo. Ante choi si arlong thak bap arong thilap lo. Arni ke solo te lake thipung. Ante choi bang de nei da. Pi bang lo ante arlong thak le. Thilo ji pu. Sapo dolo arni solo te thi lake thilo. Laso bap. Jang sem velu. Laso bap ante choi lo ante dak longle ave pu theklo le pisi bang the do. Ha? Bang de nangpo. Ha lo dei. Don atum netum lako pen lam chedan pini la si ingtonkok. Next, next, next chelang ne. Video chelang. Tomo ta kuru kaprek kaprek pu apot chinidunde seta neli karjulong ateng pute hala Rongkim alun along ta. He rue longki pen niri basapi bang thurbo kubo ki si jor lang chimani ijor lang ke bati kung mairi pu bati ke bang alang. Ko mane lake di langpok. Langpok ke kindung pulo. Harlung aphan ke kinlung pulo. Si pu damnang abang ke neli kelong kuru ateng abang ke. Si bang iri basapi pen nirue longki. Bang jor lang chimani, kai jor lang ke kinlung kung mairi. Lake kindung pu den ta ho. Neli karjulong ateng ke. Tere ka. Lave le jun pun tan li dei jun. Langpok, pu ke lake lamtang lo. Edok kanem pru. Langpok sa.